Сэтинньи 30 күнүгэр бэлиэтэнэр Хомус күнүн көрсө Таатта улууһа уонна Хомус аан дойдутааҕы киинэ күрэх тэрийэллэр. Ону тэҥэ саха хомуһун аҕата Лука Турнин аатынан стипендияны туттараллар. Манна, манна 35-тэриттэн диэри саастаах эдэр дьон кыттар. Быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар хомусчут аатын үйэтитэр соруктаах күрэххэ 14 хомус абылаҥнаах киһи кыттыбыт. Бастакы түһүмэххэ кинилэр бэйэлэрэ бэйбэрэ тардыынан айымньыларын иһитиннэрдилэр. Иккис түһүмэххэ Лука Николаевич олоҕор, айар үлэтигэр сыһыаннаах ыйытыыларга хоруйдаатылар. Былырыын стипендиатынан Томпо улууһуттан Андрей Колодезников буолбута. Турнирны тардыыны олох аҕыйах киһи киллэрбитчэн көрдүм. Мин бэйэм көрүүбүнэн наһаа бары олох маннык хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри тардыбыт оҕо суох. Куонкурус түмүгэ бу ый хүрбэ сэттис чыһылатыгар Zoom приложение нөҥүө үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биллэриллэр. Кыайыылаах сэтинньи 30 күнүгэр опера уонна балет театрыгар хомус кэнсиэригэр кыттыыны ылар.